ine ndimafuna ndipemphe Professor Arthur Peter Mutharika kuti mmene mwaletsera anthu kuti osamatumiza ma minerals osapanga process, ndimafunanso ndipemphe kunena kuti kodi bwanji mutayika ban pa anthu ophika mang'ina azikopa, komanso muyike ban pa kupanga export zikopa zosapanga process. Kumalawi kunoko pachaka so far tikupanga import leather osachepera ndalama zokwana $2 million. Konkuno locally tili ndi kuthekera kopanga process leather kuchokera ku zikopa za mbuzi, zikopa za ng'ombe, zikopa za nkhosa. Kutakhala kuti zikopa zonse zija zili m'Malawi muno simunaphikire mang'ina, simunazipanga export osapanga process, zimene zijaze plus ma product zili ndi capacity yopanga generate forex m'Malawi yoposera $100 million. Imene ikuposa ndi ndalama mabiliyoni ankhaninkhani. Kupatula pamenepopo leather industry yokha kuyambira leather wopanga process plus ma products ake dzikulosera pasi trade yake imaposa 100 billion, imene imaposa around 170 chakuti trillion Malawi kwacha. So funso nkumati kodi hayi iwe ufuna dadaletse kuti tisamadye mang'ina azikopa. Funso line ndionena kuti kodi guys matumbo sana kukwaneni, uende suna kukwaneni, mwati mwayambeso kudya ndi chikopa chomwe. Inu amene mapha ng'ombe, inu amene mapha mbuzi, ena nkumabwera kumadza kodani zikopa. Kodi munafunsapo kuti kodi zikopachi akapangira chani, ng'oma kapena kaphikira? Ambiri mwina amangophikira mang'ina, koma ambiri mwayo zikopa zija amaumitsa ndi kumapanga export kunja. Koma mukati muone zikopa zija sikuti sopa liso mtengoti bwanji, mwina pa kilo mwina singapose ulo 1000. Koma mudziwe zoti chikopa chomwe chija kuti achipanga process nkukhala leather pa kilo zikopa zija zimadutsa ulo 4000 kwacha. Ndio ganize kuti wagulitsa zikopa mwina 30 pa mtengo wa 500 ulo 800 yako, ndalama yako si kuposa 30,000. Yomweyo kuti ndi leather opangidwa process pa kilo imene ndi 100 chakuti 1000 value yake. And you know mukatiso muonete zikopa zoti zapangidwa process ngati leather zonse Malawi muno value yake kuti yapangidwa export ndi 100 chakuti $1 million. Ndio timepopo khozo phatikiza ma export a sugar, coffee, tea. Guys, and on top of that taganizani kuti okay Malawi muno muli leather wambirimbiri, ndio kuti sapato, mabagi, mawaleti, malamba, maseat cover, mastrap amaochi, zipewa, tikhozo panga ma products oposera 30 ongochokera ku leather yekha. Anthu amene maweta ng'ombeni kupatula kumangoiona ng'ombe ngati nyama, muziona kuti chikopa chija ana iwe nanjiwe ngati ndi ng'ombe zambiri, ona sese kuti ana ako onse amadziwa kupanga leather. Chifukwa leather ametu kwamba sikuti it's complicated, ndi zinthu za simple zoti inuyo pakagulukano mudati mufatse ndi kuphunzira mukhozo mapanga process leather bwinobwino ndi kukaso ndi dollars zazikulu. Ndi ababaso is one of the things zimene ngati ka Ministry of Youth, ka Small Medium and Enterprises Development Institute, ka NIF, ka ndani mwene kakuona kuti koda chinyamata tingathandize bwanji for leather product. Anthu akhozo masoka ma handbag, mapesi chani, and create so many jobs. Kumalawi kunoko pachaka demand ya sapato is around 15 million pairs of shoes pachaka. Mukomesa munomo kapena musadika around here pachaka anthu amafuna sapato zokwana 365 million pairs. Locally Kumalawi kunoko we are just able to produce locally sapato zochepera 200,000. You get amwene ma school shoe sapato so many products we can make. Material yake ili konkumu. So iza kuti ife anthu tukuyene kuphunzira kupanga leather uja, tukuyene kaso kuphunzira kusunga ng'ombe zambiri, ziweto zambiri kuti zikopa zija So ineyo bwana president ndi nduna zanu ndi anthu onse kasi ndi
consider leather sector. Leather. For I say, mama wale loli ndangodzuka. And the first thought imene nabwera mmutu mwene ndionena kuti koda anthu inuyo mukudya zikopa chifukwa chani? Simukuona leather? Funso ndilimene lolo kuti ase iwo kulolera kuti uzipha ng'ombe uzigulisa zikopa zija mochipa. Maumoti we udeke ka utenga miezi 2 pa YouTube pacho koda leather amapanga bwanji. Guys, tikusewelesa ndrama. Si chili chose chimene chili chakudya.